Gandatwisa Amarpur laisomani salbung laisomani lamani bridge chawai thangka eba kelogoi thangka mahainu kok makasoi paikha 4 salni saridipor jorao Amarpur bai Gandatwisa laisomani bridge chawai baiwi thangmani bai thangpai laisoma bathakja sathai klaibo thangpai laisomani Gandatwisa Amarpur 30 card amchaini o bridge bisi kedek maromoi no slamjak mani thiaba bisi kedek maromoi kesangi tongphano slamjak yani bagui no baiwi thangkha silsamang mohai no jengdarno phunogoi tongmani Amarpur bai Gandatwisa laisomani 30 card amchaini thangpai laisoma bridge baiwi thangmani bai Hekawok palaijak tabok Amarpur te Gandatwisa laisho thani